Mae llefaru yn rhywbeth allwch chi roi mewn bocs ar ben ei hunan, yr un peth â dawnsio gwerin, dawnsio disgo, unrhyw gystadleuaeth eisteddfodol, swn i'n gweud. Mae gyda nhw pethau sy'n digwydd ym mhob perfformiad sydd yn neud iddyn nhw ffito i'r genre hwnnw. Felly, wrth feddwl amdano fe, y cwestiwn dwi'n gofyn yw, ydy'r traddodiad eisteddfodol o lefaru yn amharu ar actorion Cymraeg a'i grefft nhw? Mae'n siŵr bod lot ohonoch chi gyda barn personol am hyn. I fi, fi'n credu bod e'n gwestiwn mawr i ofyn ydy llefaru yn gallu amharu ar eich grefft chi o actio. Ond, o fy mhrofiad personol i, allai weld ble mae'r cwestiwn yn codi. Achos os ydw i yn chwarae cymeriad hollol wahanol sydd yn eitha di-Cymreig neu rhywbeth, wedyn mae'n ddigon hawdd i fi roi'r Mrs Llefaru, Sir Louise Rhys mewn bocs a anghofio amdani. Ond, os ydw i yn wneud rhywbeth eitha clasurol, lle mae'r darn yn adlewyrchu cerdd tym bach fwy, wedyn fi yn ffindo fy hun yn slipo nôl i siarad fel bod fi'n llefaru. A wrth i fi cael yn hyfforddi yn actio mewn bywyd, mae digonedd o bobl sydd wedi helpu fi wedi gweud wrthai, heb yn wybod bod fi'n llefaru, ond wedi gweud bod angen i fi llefaru bach llai. Ond dim ym mhob peth dwi'n wneud, dim ond yn y pethau clasurol. Dyma i chi felly 2 glip, un ohona i yn actio, darn o'r enw Setlo gan Lleucu Roberts, a wedyn darn ohona i yn llefaru, a gobeithio gallwn ni weld os mae beth fi newydd weid yn wir, a os ydych chi fel cynulleidfa yn gwylio yn gallu gweld y gwahaniaeth yn yr arferion yna.